Taufik Hidayat, pensiunan juga bulu tangkis. Kalau ini pensiunan tangkis bulu. Ya baik, Bapak Dewan Juri yang terhormat, segerakan kami hadirkan Ila Muhammad Taufik. Tropicana. Pik atau Neng Topik yang akan muncul? Variasi jolo. Iya, oke. Ya baik, Dewan Juri yang terhormat, inilah Yayu Sumbago. Tepuk tangan yang keburu. Seringkali. Nak bincang-bincang dulu lah. Ya, ini acara-acara lagi. Eh, macam mana mau balik? Ini sudahlah lama di sini ya. Ya, alhamdulillah. Oh, iya ke? Ya, ini nak banyak ramai lah penggemar kamu datang di sini. Iya, ini naik. Saya baru kali ini tampil di apa, Wajo, Wajo ya, Wajo. Wajo. Wajo, Dato. Selamat malam, Wajo, Wajo, Wajo ya. Ya, Wajo, Dato. Ini nak kena rambut ini, nak cakep banget lah. Baru diambil dari belakang tadi sana. Oh iya, kena situ ya, Dato ya. Dato. Tadi, Dato, tadi saya, tadi sore saya joka-joka. Joka-joka. Oh. Joka-joka. Joka-joka. Joka-joka itu jalan-jalan, Kak, cakap Malaysia, jalan-jalan. Pusing-pusing lah sini, Kak, sini. Injak-injak, injak-injak tanah. Oh. Sama ya? Tapi Bugis lah, Bugis lah, lama kat Malaysia lah. Kak duduk sana. Alhamdulillah. Injak garing. Ya, oke, Dato. Makasih ya, Dato, ya. Iya. Telah sapa-sapa ini sama. Ini Dato banyak moyang lah kena duduk sini. Iya. Dapat Dato, Dato. Iya, ini hiburan segar lagi lewat, luar biasa sekali. Iya.